Ala mi go̱o̱r ɔ bi kuɛn walɛ. Kui̱ man a kuɔmɛr kap cuɔ̱ŋ bä a kuɔmɛr ben kɛ yɛn wuni kɛ kɔn diaal thil kui̱ mi kɔc. Kɔn diaal thil kui̱ mi kɔc. A dee wä la pa̱a̱r kɛn ciaŋ kɛn wä mi kɔn la lat wä dee ciek dee wi̱cdɛ yuɔth piny. Kɛ kuɛn kɛn jɛ. Ci wä dee yum lɛt bä dee lɛl jiɛk. Dee yuɔth ni wi̱cdɛ piny kɛ kuɛn kɛn jɛ. Min go̱o̱r ɔ bä kuɛn walɛ. Gat in nuɔri. Cabab ni kɔ wuni nuɔri. Ala mi ci kuɛn kɛ ciek mi ciek mi tekɛ ruɔn kiɛ run da̱rɛ wä. Kiɛ cɛ wee wä nhiam lo̱n ɛnɛ. Thilɛ gat mi ci jiɛk. Ala ji̱n puɔ̱ni bi puɔr kiɛ rɔɔdu ni ciek kiɛ ni ŋa̱c wä riɛk tëëk ji̱ wala tëëk ciek. Bi wä nɛnɛ. Bi bɛl kɛɛliw. Bi kueŋ puɔ̱ny ciek. Kä tɔŋ riɛk tëëk ji̱ cɛ tëëk ciek. So mi go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ. Ala ji̱n mi tëëk mi ci nɛn ji̱ wä rɛy tëëk kä duun nɔnɔ lo̱o̱n ɛnɛ. Ci tëëk ko ɛn ciek mi ciek kuɛn cia te cäŋ. Mi cia cup kä path bä kɛl lo̱o̱n ɛnɛ kä cia gaŋ rɔɔkun. Ɛ thilɛ ɣɔɔ gat, thilɛ ɣɔɔ gat lo̱o̱ thilɛ jɛn. Go̱o̱r ɔ nɔnɔ bia ni̱n bia kä ciek la yɛn. Ɛn ɣöö ma yɛn tekɛ mistake ɣöö cia duɔ̱ɔ̱p dee yɛn jek gat cia luäŋ mi gur yɛn kiɛ ku yɛn. Go̱r yɛn ɔ bia wä duel wal. Go̱r yɛn ɔ bia wä duel wal. Ji̱n bi ji̱n puɔ̱ny bi ji̱n wut bä. Go̱r ɔ bi rɔ duel wal bi rɔ du ciek la ji̱n mi ji̱n wut mi ci kɔn dam ni wän kä wala ji̱n wut mi tok nɔ bi kulɛ kuɛn mi tekɛ ciek. Mi thil i̱ gat bä mi te raar ni wän kä. Go̱r ɔ bi rɔɔdu ciek ɛ gɔaa. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni tämɛ. Ni ti ŋuan dee kɛn kɛ dup ti gööl ɛ lo̱ bi run nyaal bi kɛ wɛth ji̱n puɔ̱n ji̱n wut. Kä run bɛ wä jɔɔy ɛ wä nɛnɛ mi wä nyaal mi wä jɔɔy wä ŋa̱c. Ɛn wä nɛnɛ ɛn wut jɛn tɔ̱ŋ kul tëëk riɛk ɔ. Bi mec kɛlɛ dal a ŋu run. Bi tuk ni ɔ däk jɛ. Kä ciɛ jɛn ji̱n mi ciɛ ŋa̱c wä nɛnɛ tëëk mi tëëk kɛ diw. Bi ciekdu bi cɔl bi kueŋ dueel. Bia nyuur yɛn ɛ jɛ. Ko kam wut ɛ kɛn ciek secret yɛn. Ca luɔ̱ŋ ni mɛ ji̱n cieŋ mi kui̱ ŋɔak kɛ la min cia lat duelun yɛn ɛ wut. Ci la bɛ raar ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyɛt i̱ a lar yɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ secret ɛ mi cɛ tɔ̱w. Mi cɛ kueŋ yi̱i̱dɛ. Gat in liŋ kɛn kɔn kɛ secret ko ci dee mɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mäni kup yi wä jiɔ ciek dee mi naan tɛɛnɛ ciek dee mi naan la yua lɛl yɛn ciek dee mi naan yua lɛl yɛn no. Kä kɔn män. La thok dan mi ci cam ni kuɔn kä ruadɛ ruac kɔn ɛ gɔaa. So nyimaarä mɔ mi tëëk mi duŋdun mi ya̱run yɛn cɔwdu. Cuɛ wä tap raar. Amɔ ci dhɔrun ci lɛp wä mi cɛ rɛ bap. Bap mi ci lɛp ɛn jɛn wä wathak ni diaal bikɛ bä rɛy duëël. Ɛn mi ci kul gäk bi duel kul nyɔ yiëë nyɔk. So kä riet kɛn nuɔ̱ɔ̱r cɛ la lat ni baŋ. Nuɔ̱ɔ̱r mi duɔ̱ɔ̱r liŋ jɛn wä cia ŋa̱c wä nɛnɛ cia thiput. Ji̱n wut kɔn rɔɔdu ŋa̱c wä nɛnɛ ji̱n mal ikiɛ ci mal. Bi kulɛ ruac. Rɛwdɛ bä ciɛ mani nath la lo̱k ni mi duŋ ti̱i̱dɛ. Bikɛ cu kany puɔ̱c ciek. Ciek mɛ cɛ dap ɛ ba i̱ kuɛn ciek mi dɔ̱diɛn ɛ ciek mɛ tɛnɛnɛ. Yɛn thil mi naŋ ithin. Thil mi naŋ ithin yɛn puɔ̱n ji̱n wut. Ciek mi wi̱i̱ wä cieŋ kɛ ca wee ci ŋak cu lar ɛ ci ciek gua̱r cu lar ɛ ci gua̱r lɛn cu lar ɛ dämathu. Cɛ cu lar mɛmɛ tɛnɛnɛ. So ci ciaŋ cɛ rɔɔdɛ bi lot. Cieŋ caŋ kɛ kɛ dhiel. Dee ram a ben kɛ kac, dee ram a ben kɛ thuɔ̱k. Kä ciɛ jɛn. Rɛwdɛ bä. Cɛ ni dee ma pal jɔr. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni di̱t kä duɔl a di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn nyiti. Rɛwdɛ bä kɛl mɛ a thi̱n gua̱a̱ mɔ mi lar a ciek a lar. Ala wut a lar ji̱ nyimaar. Ala wut mi ciɛ kueth ɣöö nɛnɛ. A ci dap. Ci wut ɛ nyɔt. Ci wut ɛ wut ci nyɔt. So mɔ kua cɔl kɛ jɛ wut kɛ jɛ wut dap. Dee kɔn kun ɛ näk ley duaar ɛn tɛm näk ɣɔk. Tut la wä la gueth ɛlɔ̱ŋ. Ban mi ca kui̱dɛ yɔ. Ba kuay ba normal lo bɛ jal kɛɛl kɛ man. Ci wut mi kueth wut ni nɛ ji̱n wut mɔ ci te duel. So ŋäthɛ wut mɔ ci näk tek. Ŋäthɛ gua̱a̱ pa̱ny wut mɔ ci näk tekdɛ. So mi tëë mi guiy la mistake. Cu ren ɛ raar. Ok, lat la kamdun. Cu ben raar biɛ ben lat kɛ riey jɛ ram ci lar jɛ ba kulɛ wä liŋ. A ji̱n cäŋ ji̱n go̱o̱r wä wi̱i̱ dak bä ko la ciek a päl mi ciën nɔ go̱o̱r wä mi bɛ dak. Ko ŋäc jɛ jɛ riet in ci wut dee ma päl kä kɛ jɛ. Ko mi dee kulɛ wä päl kä nyɔk ji̱n wut kui̱ lɛ wä päl kä cieŋ mi mɔ mɔ cäp. Cär mi bɛ luny duel kä ji̱ nyɔk walɛ ben guiy ni la gan muɔr cäŋ. So go̱o̱r wä bia think about that nyeti. Wut mi ciɛ kuɛth ɛn ɣöö ji̱n wut ɛmɔ ci te duel ci dap. Riɛl rɔɔdu kä. Ɛ gua̱a̱. Kɛ ji̱n kueth in juak nɔ kä wut. Kä ji̱n in juak la lo̱k wut. Kɛ kuth cɛ na cak kɛ na guur dee yi cak ji̱n ciek ci dap kä dee wut dee rɛ cak ci dap. But ka̱n a lar wun ɛnɛ ba wä lat wi̱c ca̱ri cäŋ ni Kuoth Nhial cɛ la bɛ bä lar na ŋak mɔ cɛ dap. Kä cak ɛ ji̱n. La wa ŋa̱c ni jɛ kɛ rɛy cieŋä. Kɛ ci man kɛn gua̱n ɛ dee ma lat lat nɛy ri kɔ̱kiɛn wun ɛnɛ a gat dee mɔ cɛ dap. Thilɛ jɛ. Mi ca ŋa̱c run bi nyuur na cäŋ la family ba lat bi biɛt kɛ biɛtdu. Mi la wee jɔɔc run ɣöö thil mi la jɛn la lat kɛ wun ɛnɛ. Thil mi dee mi lat ɛ ba tɛ̈ɛ̈ bɛ kɛn ci jɔɔc thilɛ. A la wee jɔɔc kɛ wee mi gua̱a̱. Kɛ wee mi duŋ gua̱a̱ ciɛ wee mi jiee mi wun ɛnɛ mi wa pual ji̱ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p pual tëë thi̱n kɛn duɔ̱ɔ̱p mi lat kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ tëë thi̱n. So nyiee maar. Nyin ta̱a̱ rɛn ca la̱r yɛ. Kä gatdi. Män mi ciɛ ŋa̱c wee ciek cia tek run. Gui̱cni option ko̱n nɛ. Mɛmɛ riɛk ɛmɛ tɛk kä ŋä wala tɛk kä jɛn ciek. Kiɛ dui̱r ni ni nin kuɛ tek kä thi̱n ko̱n nɛ tɔ̱ŋ dee yɛn nin dee yɛn kɛ gua̱c. Di te lät di a busy dee ciek nɔ nin di tɔ̱ŋ dee yɛn a jɛ kɛ gat dee kän. A ciɛ manɛ kɔn canɛ kɛ jakä wä bikɛ stay away from marriage. Kä rɔ̱ kɛ nan. Te kɛn kɛ gua̱a̱rdiɛn kä ti ciek kɛ gua̱a̱rdɛ. Kä te wut kɛ gua̱a̱rdɛ kä ti ciek muɔrɛ kɛ gua̱a̱rdɛ. So jɛn go̱o̱rä ba la̱r yɛ. Jɔɔdɛ ba.